Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa ilallahi turja'ul umur. Walillahi lan iku tetep kadue Allah ma te barang fis samawati kang tetep ing dalem langit wa ma lan barang fil ardi kang tetep ing dalem bumi, mulkan kerajaane wa khalqan lan makhluke wa abidan lan ibadai wa ilallahi lan maring Allah turja'u dibalekake tasiru tegese dadi apa al umuru pira-pira perkara. Kuntum ana sira kabeh ya ummati ya ummata Muhammadin wahai umat Muhammad fi ilmillah ing dalam ilmune Allah taala ana iku khairu ummatin sak bagus-baguse umat ukhrijat kang ditokake udhirat tegese kang dilahirake linas kadhe menungso tak muruna kang padha perintah saka umat bil ma'ruf lan bagus wa tanhauna lan padha nglarang sapa umat anil munkar san perkara kang mungkar wa tu'minuna lan padha iman sapa umat billahi lan Allah walau amanah lan lamun iman sapa alul kitabi al kitab lakana yakti ono apa al imanu iman alaiku khairan luwih bagus lahum kadhe ahli kitab minhum iku setengah sangking ahli kitab al-mu'minuna utawi podo iman. Contohnya ka Abdullah ibnu As-Salam kaya Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu wa ashabi lan kanca-kancane Abdullah bin Salam wa aktsaruhum lan tetapina akeh-akeh ahli kitab iku al-fasiquna podo fasik ay al-kafiruna tegese podo kafir layadurru ora bakal mbahayani kum ing sira kabeh sapa al yahudu wong-wong Yahudi ya masyarul muslimin golongane wong-wong Islam bisyai'in kelawan suci-suci illa ada kejaba nglarani bilisani kelawan lisan min sabinnya dan saking misuh-misuh wa wa'idin lan janji-janji wa iyung otilu lan lamun podo merangi sapa ahli kitab sira kabeh yuwalu monggo mengo sira kabeh kum yuwalu monggo podo mengoake sapa ahli kitab kum sira kabeh adbaro ing mburi emun hazimina tegese podo mlayu semalayun soruna monggo nuli ora podo ditulung sapa ahli kitab Sumalayun soruna mongko nule ora padha ditulung sapa ahli kitab alaikum ing atase sira kabeh ora padha nulung sapa ahli kitab alaikum atase sira kabeh balakum balik iku tetep kadhe sira kabeh an-nasru utawi pitulung alai nulunge alai ing atase ahli kitab duribat digawe alai ing atase ahli kitab duribat didadi aki alih mengatasi ahli kitab opo adzillatu ino ay nama sungkifu tegese dalam mendine panggonan podo manggon ay haisuma wajatu tegese dalam mendine nggon podo nemu sira kabeh haisuma wajatu dalam sekari nenggon podo nemu sira kabeh fala izzan fala izza mengora ana luhur iku maca dalam kadhe ahli kitab wala i'tisamun wala i'tisamalan ora ana kang jaga kang reksa illa kainina bihablin kejaba natabi bihablin lan agama minallahi sang Allah wa hablin lan tali minan nasi saya menungso al mukminina kang padha mukmin wa huwa utawi wa
utawi dillah iku ahdurum janjine ahli kitab ilai maring wong-wong mukmin bil iman iklan iman ala ada jizyati ing atase bayar pajak aila ismata isora anu kang bisa njaga iku masjid lahum kadhe ahli kitab gara dalika saliyane mengkono-mengkono gelem bayar pajak maka selamat waba ulan podo bali roja utawi sepodo bali sapa ahli kitab bi ghadabin lan go bendu minallahi sangking Allah wadribat lan didadekake alaihim ing atase ahli kitab almaskanatu omah panggonan dalika utawa mengkono-mengkono ahli kitab bi annahum krana temen sedunia ahli kitab bisa babi annahum tegese lan sebab temen sedunia ahli kitab iku kanu ono sapa ahli kitab iku yakfuruna padha kafir di ayatil lan ayat-ayat Allah wa yaqtuluna lan padha mateni sapa ahli kitab al anbiya ing para nabi bi ghairi haqqin lan tanpa hak. Zalika udah mengkono ayat iku takkidun ngukuhake bima kelawan barang asau kang padha maksiat sapa ahli kitab amrullah ing perintah Allah wa kanulan ana sapa ahli kitab ana kaya taduna padha nglewati wates ayat tajawazuna terus padha nglewati al halala ing perkara kang halal ilal harami maring perkara kang haram laisu ra'ano sapa ahlul kitab ahli kitab ora ana ku sawaan padha mustawi nate sepadha min ahli kitab nyatane sangking ahli kitab ummatun iku tawi ana umat imatun kang jejeg mustaqlimatun dhewe jejeg sabitatun kang tetep alal haqqi ing atase netepi perkara kang hak contone ke Abdullah bin Salam kaya Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu wa ashabihi lan pira-pira kanca-kancane Abdullah bin Salam yatluna padha maca sapa umat ayatillah yang pira-pira ayate Allah ana al-laili ing dalam kawitane bengi fi saati ing dalam waktune kawitane bengi wa hum lan ahli tabi ummatun qaimatun iku yasjuduna padha sujud ayu salluna tegese padha salat lafat wa hum yasjudun iku halun dadi hal wa hum lan ing halih utawi ummatun qaimatun iku yasjuduna padha sujud kabeh yu'minuna tur padha iman kabeh billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wa ya'muruna lan padha perintah bil ma'ruf lan bagus wayan haunal padha nyegah anil mungkari sang perkara kang mungkar wa yusari ulan padha cepet-cepet sapa umat fil khairati ing dalem kebagusan wa ulai jalan utai mengkono-mengkono ai al mausufuna tegese kang padha disifati kabeh bimaklan barang dukira kang ditutur apa ma iku minas solihina sanggang golongan wong kang padha soleh kabeh wa minhum lan kusna sangking ahli kitab man utawi wong lae sukang ora ana sapa man ora ana ku kadalika kaya mengkono-mengkono ummatun qaimatun wa laisu lan ora ana sapa ahli kitab ora ana minas solihina sanggang golongan wong kang soleh kabeh wama lan utai barang yaf'alu kang padha nglakoni sapa ahli kitab kita iklan tak ayatul ummah tegese wahe umat wal ya ilan lan ya al ummat tegese umat al qaimatu kang jejeg wama lan utai barang yaf'alu kang padha nglakoni sapa umat al qaimah min khairin sangking kebagusan fala yukfaru monggo ora dilebur sapa umat hu ing khair bil wajhani lan bisa wajah loro ai
damu tegese ora dianakake apa sawabu ganjarane khair bal tujazuna balik padha diwales sapa umat ala ing atase khair wallahu lan halata Gusti Allah ku alimun zat kang mirsani bil muttaqina lan wong kang padha takwa kabeh. Dawe Allah walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, apapun yang ada di langit, benda apapun, makhluk apapun yang ada di langit, bahkan 7 langit, juga yang ada di bumi atau 7 lapis bumi, semuanya adalah akan dikembalikan kepada Allah. Semua perkaranya adalah akan dikembalikan kepada Allah. Dan hendaknya wahai umat Muhammad, sebaiknya kamu semua itu adalah menjadi umat atau sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia untuk amar ma'ruf, memerintahkan kebaikan, dan nahi mungkar, mencegah kemungkaran, juga beriman kepada Allah. Kalau saja orang-orang ahli kitab itu mereka beriman kepada Allah, maka mereka lebih baik. Tapi di antara ahli kitab itu juga ada yang beriman kepada Allah, langsung beriman kepada Allah ketika mendengar Al-Quran. Beliau adalah Abdullah bin Salam radhiyallahu an beserta sahabat-sahabatnya. Ketika beliau bertemu Rasulullah, mendengar Al-Quran, langsung beriman kepada Rasulullah. Itu adalah contoh ahli kitab yang langsung tahu bahwa Al-Quran itu dari Allah. Tetapi mereka kebanyakan orang fasik. Orang-orang ahli kitab itu mayoritas fasik, artinya kafir. Tetapi ingatlah, mereka tidak akan berbahaya, tidak akan menyakiti kamu kecuali hanya ucapan-ucapannya saja, karena ucapan mereka selalu misuh-misuh pada kita. Kemudian apabila mereka memerangi kamu, memusuhi kamu, tinggalkan saja, tinggal lari. Kemudian mereka tidak akan bisa menolong kamu, juga mereka tidak akan ada yang bisa menolongnya. Itulah orang-orang ahli kitab. Kebanyakan mereka seperti itu. Kemudian dibuatlah sebuah contoh kehinaan bagi orang-orang ahli kitab. Dimanapun mereka berada, mereka selalu hina di hadapan Allah SWT, kecuali yang benar-benar berpegang teguh kepada agama Allah, juga menjalin persatuan kepada semua manusia. Dan mereka kembali yang tidak beriman kepada Allah dan tidak mau berpegang kepada agama Allah, mereka akan kembali kepada Allah dengan murka Allah. Mereka akan dibuatkan tempat di mana karena kekafiran mereka kepada ayat-ayat Allah, juga karena dosa-dosa mereka membunuh para nabi, juga karena kemaksiatan mereka, maka mereka kebanyakan melewati batas yang halal, melewati sampai kepada yang haram. Dan mereka itu sebenarnya tidak sama. Artinya ahli kitab itu ada yang kafir, tidak mau beriman kepada nabi, juga ada satu golongan yang lurus, tegak lurus. Itulah contohnya adalah Abdullah bin Abdussalam, Abdullah bin Salam dan sahabat-sahabatnya. Mereka selalu membaca kitab-kitab ayat Allah,
ketika mulai malam mereka membaca kitab-kitab Allah, membaca Al-Quran. Kemudian mereka juga sholat, mereka beriman kepada Allah juga hari akhir. Mereka juga memerintahkan kebaikan, amar ma'ruf, juga menjauhi larangan, nahi mungkar. Juga mereka cepat-cepat sekali untuk berbuat kebaikan. Mereka itu adalah orang-orang yang termasuk orang-orang yang soleh. Tetapi sebagian dari mereka tidak demikian. Juga sebagian dari mereka itu tidak termasuk orang soleh. Banyak. Tetapi ingatlah, apapun yang ahli kitab yang termasuk ummatun qaimatun, apapun yang mereka perbuat tidak akan hangus sebagai suatu kebaikan. Dan Allah Maha melihat tentang orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang takut kepada Allah. Jadi ahli kitab itu tidak semuanya kafir. Banyak juga ahli kitab itu yang beriman kepada Allah, terutama ketika Rasulullah SAW berdakwah di Madinah. Mereka langsung mengenal Rasulullah, karena ahli kitab itu sebenarnya kenalnya Rasulullah itu lebih kenal daripada anaknya sendiri ketika mereka benar-benar membaca kitab Taurat, karena semua sifat Nabi sudah ditulis jelas di dalam kitab Taurat. Maka orang-orang seperti Abdullah bin Salam dan sahabatnya begitu mendengar Al-Quran, begitu melihat Rasulullah langsung beriman. Itulah orang-orang yang ummatun qaimatun yatluna ayatillahi ana alaili wa hum yasjudun. Innal ladzina kafaru la tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Innal ladzina temen sedene wong akeh kafaru kang kafir sebeladina dunia ora bakal semugi etat fa'al tegese ora bisa nolak anhum sangking ladina kafaru apa amwaluhum bondone ladina kafaru wala auladuhum lan ora anak-anake ladina kafaru minallahi sangking Allah amin azabi tegese ora bisa nolak saka siksane Allah syai'an ing suci-suci. Wa khassalan musosake sapa Allahumma ing amwal wa aulad bidzikr lan disebut le anal insana karena temen sedulur menungso iku yadfa'u bakal nolak, bakal bertahan an nafsi sangking awak dhewe ne insan taratan yang dalam ambal kaping sepisan bivida ilmali kelan nebus kelan bundu wataratan lan seambalan bil isti'anati kelan jaluk tulung bil auladi kelan pira-pira anak wa ulai kelan udah mengkono-mengkono lagi nakafar iku ashabun nari jadi penduduk neraka hum utawi ulaik fi ing dalam neraka iku khaliduna langgeng kabeh. Masa luma utai badane barang sifat umat sifate barang yung fi'una kang padha nginfaqake sapa ladina kafaru al kufaru tegese wong-wong kafir fi hadil hayati dunya dalam iki kehidupan dunia fi adawatin nabi yang dalam mungsuhi kanjeng nabi min sodaqatin dan sang sodaqah krana mungsuhe nabi wa nahwiyalan sepadane sedanglah iku kama salirihin koyok padane angin fiha kita dalam rih sirrun utawi panas ai harun tegese panas au bardun utawa adem syadidun kang banget asobat kang nani apa rih harsa qaumin azar'a qaumin tegese tandurane kaum
Zalamu kang padha zalim sapa kaum angpusam ing awak dhewe kaum bil kufri lan kafir wal maksiat lan nglakoni maksiat fa ahlakat mongko ngrusak awore hu ing harsa kaumin falam yang tafiu mongko ora padha iso ngalap manfaat sapa kaum bi kelawan harsa kaumin fakadzalika mongko iku kaya mengkono harsa kaumin zalamu nafaqatum utai nafaqai ladina kafaru nafaqai kaum iku daya hebatun ilang lungo layan dafuna ora bakal bisa padha ngalap manfaat sapa kaum pihak lawan harsa kaumin pihak lawan tandurane wa ma zalama lan ora zalim hum ing ladina kafaru ing kaum sapa Allah Gusti Allah biduya nafaq qadim lan nyiake nafaq ladina kafaru kaum walakin anfusahum lan tetapine ing awak dhewe ne kaum yazlimuna padha zalim sapa kaum bil kufri lan ngakoni kafir al mujibi kang majibake dia aiha maring sia-siane amalekum ya lazina eleng-eleng wong akeh amanu kang padha iman sabaladina la tatakhiru ojo ngalap sira kabeh bitonatan ing asi-asian asfiya adese asi-asian tutarleuna kang padha ngetokake sira kabeh hum ing hum ing ladina kafaru ala sirrikum ada rahasia ira kabeh mintunikum sangken saliyane sira kabeh ghairikum tegese saliyane sira kabeh minal yahudi nyatane wong Yahudi wa Nasrani wong Nasrani wal munafiqin lan wong munafik la ya luna ora sepi kum ing sira kabeh khobalan ing kerusakan nusibatina sabaka wa khobalan binas il khafid kelawan rebutane kang ngeceraki aila yang lo suruna atau seorang bodong ringkes sapa ladina ming dunikum la kemarin sira kabeh fil fasadi ing dalam kerusakan waktu podo seneng sira kabeh etamanu tegese podo ngarep-ngarep sira kabeh maing barang anitum kang ngrusak sira kabeh anit tukum tegese ngrusak sira kabeh wa utawi anit tukum iku syiddatu darari bangete kemelaratan qadi badat kang teman-teman pertelo zuhara tegese pertelo apa al-baghdau permusuhan al-adawat tegese permusuhan lakum kate sira kabeh min afwahihim saking cangkeme kaum cangkeme ladina kafaru bil waqi anti klan kang tumiba fikum dalam sira kabeh wa idrail musyrikina lan ngetokne wong-wong musyrik ala sirrikum ing atase rahasia ira kabeh wa ma tukhfilan ora samar apa suduruhum atine ming dunikum wong saliyane ira kabeh minal adawati nyatane saking permusuhan yu akbaru luwih gedhe ade bayyana teman-teman wis mertelake sapa ingsun Allah lakum kate sira kabeh al ayat yang beberapa ayat ala adawati mengatasi permusuhane ladina kafaru ing kuntum lamun ana sira kabeh ana iku tak kailuna padha duwe akal sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono ladina kafaru fala tuwallu monggo aja padha asian sira kabeh hum ing ladina kafaru dawe Allah sesungguhnya
orang-orang kafir itu tidak akan bermanfaat sekali hartanya, juga anak-anaknya tidak akan bisa bermanfaat apa-apa dari siksa Allah. Sama sekali tidak ada manfaatnya, tidak akan bisa menolak siksa Allah. Dikhususkannya lafaz amwaluhum wa auladuhum karena sesungguhnya manusia itu mempertahankan diri biasanya dengan hartanya, tapi pada suatu ketika juga minta tolong kepada anaknya. Jadi dua-duanya itu yang bisa menjadi andalan manusia. Tapi sesungguhnya mereka itu adalah ahli neraka dan mereka akan langgeng di neraka. Itu adalah orang-orang kafir, orang-orang yang tidak mau beriman kepada Allah. Perumpamaan apa-apa yang diinfakkan mereka, orang-orang kafir di dunia ini, karena permusuhan mereka kepada Nabi, mereka mengeluarkan harta hanya untuk memusuhi Nabi. Nah, harta yang mereka infakkan untuk memusuhi Nabi itu laksana angin yang di dalamnya ada panas atau sangat dingin, kemudian mengenai pertanian mereka. Perumpamaan infak mereka atau harta mereka yang dikeluarkan untuk memusuhi Nabi itu seperti angin yang di dalamnya ada panas atau bahkan dingin yang sangat amat, kemudian mengenai pertanian mereka, mengenai pertanian orang-orang itu, orang-orang yang zalim kepada dirinya sendiri. Maka angin itu pun akan merusak tanah pertanian mereka, dan mereka sama sekali tidak bisa mengambil manfaat daripada tanah pertanian itu. Begitu juga infak mereka, nafkah mereka yang diberikan hanya untuk memusuhi Nabi. Mereka sama sekali tidak bisa mengambil manfaat apa-apa. Dan Allah sesungguhnya tidak menzalimi mereka dengan disia-siakannya amal kebaikan mereka, tetapi mereka sendirilah yang zalim kepada dirinya sendiri. Itulah orang-orang kafir yang kadang-kadang kelihatan mengeluarkan hartanya, tapi untuk memusuhi Nabi, maka mengeluarkan hartanya bukan suatu amal kebaikan, tapi hanya amal sia-sia, nggak ada manfaatnya apa-apa, baik untuk dirinya sendiri atau untuk orang lain. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil kekasih untuk saling mengasihi menyayangi itu kepada orang-orang selain dari golonganmu, yaitu orang ahli kitab, orang Nasrani, orang-orang munafik. Janganlah mereka diambil sebagai kekasih, sebagai orang yang saling menyayangi, karena tidak ada manfaat sama sekali, hanya akan menambah kerusakan. Hanya kerusakan yang akan kamu dapatkan ketika kamu berkasih sayang kepada orang-orang non-muslim atau orang-orang yang tidak beriman seperti Yahudi, Nasrani, dan orang-orang munafik. Kamu mungkin mempunyai harapan, tetapi yang terjadi hanya kemelaratan, hanya bahaya yang sangat dahsyat apabila kamu bersayang-sayangan kepada mereka. Sudah jelas di hati mereka permusuhan mereka, baik dari mulut mereka atau tindakan mereka. Semua sudah jelas.
Di antaranya adalah kejadian-kejadian seperti orang-orang musyrik yang memperlihatkan rahasia kamu semua. Tidak ada keraguan, tidak ada samar sama sekali. Di hati mereka adanya adalah permusuhan kepadamu. Itu sangat besar sekali permusuhannya. Allah sudah menjelaskan ayat-ayatnya tentang permusuhan mereka. Apabila kamu benar-benar mempunyai akal, apabila kamu semua mau berpikir, jadi tidak ada gunanya berbaikan, bersayang-sayangan kepada orang-orang yang tidak beriman, baik itu Yahudi, Nasrani atau orang-orang munafik. Tidak ada gunanya karena Allah sudah menjelaskan, nggak ada manfaatnya. Yang jelas mereka adalah musuh bagi kita. Yang ada adalah permusuhan mereka kepada kita. Kalau tidak mereka menginginkan kita kembali kepada agama mereka, maka mereka juga akan menyesatkan kita kalau mereka kita ikuti. Maka Allah sudah banyak sekali menjelaskan ayat-ayatnya bahwa orang-orang kafir itu tidak ada gunanya kalau kita kasih sayang kepada mereka. Apabila kita semua benar-benar berakal, maka perhatikanlah apa yang telah Allah terangkan di dalam Al-Quran ini. Ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullih wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalau 'addu 'alaikum anamila minal ghaiz qul mutu bi ghaizikum innallaha 'alimun bidatis sudur. Ha utai lafad ha iku tambih itu makna tambih pepiling. Ha antum eling-eling sira kabeh ya ula ilmu minina. Iki wong-wong mukmin. Tuhibbuna padha demen sira kabeh hum ing ladina kafaru. Liqorobatikum krana kerabat ira kabeh. Mingkum sanggung sira kabeh wasodangqatikum lan sodangqa ira kabeh wasodangqatihim lan krana sodangqa wong-wong kafir. La yuhibbuna ora padha seneng sapa ladina kafaru kum ing sira kabeh limukhalafatihim krana nulayanine ladina kafaru lakum marang sira kabeh fitine dalam agamane. Wa tu'minuna lan padha iman sira kabeh bil kitab kelan pira-pira kitab kulli sakabehane kitab ai bil kutubi tegese kelan pira-pira kitab kulliha sakabehane kitab. Wala yu'minuna lan ora padha iman sapa ladina kafaru bi kitabikum lan kitab ira kabeh wa idza laqu nalikane ketemu sapa ladina kafaru kum ing sira kabeh qulu monggo padha ngucap sapa ladina kafaru amanna iman sapa kita. Wa idza khalalana nalikane wis sepi wis lunga sira addu monggo nyokot alaikum ing atase sira kabeh al anamila ing pira-pira driji atrofal asabi ing pira-pira pucuke driji minal ghaidhi karena bendu karena marah asyidatil ghadabi banget bendu banget marah. Lima karena barang ya rauna kang padha weruh sapa lagi nakafaru min itlafikum saking oleh ngrusak ira kabeh. Wa yu'abbaru lan ditembungake an syiddatil ghadabi saking banget bendu banget marah bi'adil anamil kelawan nyokot pira-pira driji iku majazan kala majaz dawuh majazi wa ilam yakunun senajan ora ana sapa
wong sama ing dalam kono-kono panggonan iku ado geget jentik. Qul dawa sira Muhammad, mutu mati ya sira kabeh. Bighaizikum lan kemarahan ira kabeh. Ai abu netepana sira kabeh alai ngatasé ghadab ilal mauti maring mati. Fala tarau monggo ora padha weruh sira kabeh maring barang yasurru kang rahasiake. Yusarru kang dirahasiake apa mah kum ing sira kabeh. Innallaha temen sedene Gusti Allah iku alimun zat kang mirsani biratis sudri kelan kang anduweni dodo kelan barang kang ana ing jero dodo. Bima tegese kelan barang fil qulubi kan tetep ing dalem pira-pira ati. Wa min nulak setengah sangking ma fil qulub ma barang yip meru kang padha nyimpen hu ing ma sabaha ulai mengkono-mengkono ladina kafaru. Intamsas lamun ngenanikum ing sira kabeh etu si buta sing ngenanikum ing sira kabeh apa hasanatun kebagusan. Nikmatun dese nikmat kana srin katine pitulung kemenangan wa ghanimatin lan entuk bondo jarahan tasukum tasuhum Allah ladina kafaru tahzanuhum tegese susai ladina kafaru wa indusib kumlan lamun ngenani kum sira kabeh apa sayiatun ulu kahazimatin kadene melayu wajadabin lan kalah perang yafrahu mau padha bunga sapa ladina kafaru biak lan mengkono-kono sayiah wa jumlatu syarti ta jumlah syarat iku mutasilatun tepung bisyarti kelawan syarat qablu ing dalem sadurunge wa indusibakum iku mutasilah dengan intamsaskum wa malan de barang benauma antarane syarat loro indusibakum lan intamsaskum iku itiradun jumlah mu'tarid wal makna lan utai maknane iku annahum temen setune ladina kafarikum mutanahuna padha dicegah fi adawatikum ing dalem mungsuhi sira kabeh. Falam tawallu monggo ora padha asia-asian sira kabeh hum ing ladina kafaru fajtani monggo padha ngedohi fajtani monggo padha ngedohana sira kabeh hum ing ladina kafaru. Wa indas burulan lamun sobar sira kabeh ala ada mengatasi pilorone wong-wong kafir ladina kafir wa taqulan padha wedi sira kabeh Allah yang Gusti Allah fi mawalatihim ing dalem asia-asian karo wong kafir wal halan liyane la yadirkum monggo ora bakal melarati kum ing sira kabeh bikasri doti lan diwaca kasra doti yadirkum wasukunir ra lan diwaca sukun rae yadirkum wa dhammiha lan isa diwaca dumai dot wa tasdidiha lan tasdid dot la yadurrukum apa kaiduhum rekodayane ladina kafaru syai'an yang suci-suci. Innallaha teman sedene Gusti Allah bima kelan barang tak ya'maluna kang padha nglakoni ya'maluna kang padha nglakoni sapa wong akeh bil ya iklan nganggo ya ya'malun wa ta'ilan tak maluna iku muhitun ngelimputi alim tegese mirsani fayu jazi monggo bakal balas sapa Allah him ing wong akeh bihi kelawan amal dawe Allah ha antum ulai tuhibbunahum ingatlah
wahai orang-orang yang beriman, ketika kamu mencintai mereka orang-orang kafir karena kekerabatan, karena mereka sedekah kepadamu, ingatlah mereka tidak akan menyintai kamu, tidak akan menyukai kamu, karena bedanya mereka dengan kamu dalam agamanya. Agama mereka Yahudi, Nasrani, musyrik, sedangkan kamu mukmin. Tidak mungkin mereka akan menyukai kamu, itu tidak mungkin. Ingat itu. Sedangkan kamu semua beriman kepada semua kitab mereka, kitab Injil, Taurat, kamu beriman kepada mereka, kepada kitab-kitab mereka semua. Tetapi mereka tidak iman kepada kitabmu, kepada Al-Quran. Yahudi, Nasrani tidak akan beriman kepada Al-Quran, tapi kamu beriman kepada Taurat, juga beriman kepada Injil. Ketika mereka bertemu kepadamu, mereka akan mengucapkan, kami beriman, kami bahkan lebih dulu imannya daripada kamu. Tetapi ketika kita semua sudah pergi, mereka akan menggigit jari-jari mereka karena saking marahnya kepada kita. Ketika kita ada di depan mereka, di hadapan mereka, mereka mengatakan mereka beriman. Tapi kalau kita sudah pergi, mereka langsung menggigit jari sekeras-kerasnya karena marahnya kepada kita. Karena kita dianggap merusak mereka. Jadi minal ghad yang dimaksud ada karena syiddatul ghadab. Kebiasaan orang Arab itu kalau marah menggigit jari. Maka Allah gambarkan mereka itu, kalau kita ada di hadapannya mereka mengaku beriman, kalau kita pergi mereka menggigit jari dengan kencang karena saking marahnya sama kita. Maka Allah firmankan, mutu biwajhikum, katakan Muhammad, matilah kamu dengan kemarahanmu, karena sesungguhnya Allah Maha tahu apa yang ada di hati mereka. Apapun yang ada di hatinya yang disimpan rapat-rapat oleh mereka, yaitu tentang iman, Allah Maha mengetahui. Nah, kemudian apabila kamu mendapatkan suatu kebaikan, kemenangan ketika berperang, mendapatkan harta rampasan perang, mereka tidak senang. Mereka tidak senang, mereka tidak suka, mereka buruk. Dan apabila kamu yang mendapatkan kesulitan, kesusahan, seperti kalah dalam perang atau lari karena dikejar-kejar musuh, mereka merasa senang. Orang-orang kafir itu merasa senang, orang-orang munafik juga demikian. Kemudian jumlah syarat intam saskum hasanatun tasuhum, intusibakum sayiatin yafrahu biha. Jumlah dua ini adalah berkaitan dengan jumlah sebelumnya, yaitu intam saskum. Kemudian setelahnya ada jumlah mu'tarindoh. Maksudnya adalah mereka akan terhalang ketika akan memusuhi kamu semua orang-orang yang beriman. Maka kamu juga tidak bisa asih-asihan kepada mereka, orang-orang kafir, orang-orang musyrik, orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Kemudian kamu semua menjauhi mereka. Artinya tidak asih-asihan lagi pada orang-orang kafir apabila kamu semua itu bisa sabar atas apa yang mereka lakukan yang menyakiti kamu, karena orang-orang kafir selalu menyakiti kamu baik dari ucapan maupun dari perilakunya.
Ketika kamu bisa sabar dan kamu takut kepada Allah, tidak mau berasi-asian dengan mereka, maka mereka juga tidak bisa membahayakan kamu, tidak bisa menyulitkan kamu. La yadirkum. Lafaz ini bisa dibaca la yadirkum atau la yadurrukum. Jadi apapun rekadaya mereka, orang-orang kafir, itu sama sekali tidak membahayakan kamu semua. Dan sesungguhnya Allah Maha mengetahui, Maha meliputi apapun yang kamu lakukan, juga apapun yang mereka lakukan. Allah selalu meliputi, selalu mengerti, Maha tahu Allah. Jadi dua ayat ini adalah peringatan dari Allah. Kamu jangan berkasih sayang pada orang-orang kafir, karena mereka sebenarnya nggak bisa menyayangi kamu. Mereka ketika bertemu dengan kamu selalu mengatakan kami beriman, padahal hati mereka ketika kamu pergi mereka menggigit jari dengan kuat karena saking marahnya, karena tidak suka dengan kita orang-orang yang beriman. Maka kata Allah, matilah kamu dengan kemarahan, karena sesungguhnya Allah Maha mengetahui apapun yang dilakukan oleh orang yang beriman atau orang kafir. Allah itu mengetahui semuanya. Tapi kebiasaan orang kafir itu begitu, kalau kita mendapatkan kebaikan hasanah, mereka tidak senang. Tapi kalau kita mendapatkan kesusahan, kesulitan, mereka malah senang. Itulah kebiasaan orang-orang kafir. Tapi yang penting pesan Allah adalah kita sabar saja, sabar dan takwa, takut kepada Allah. Apapun yang mereka lakukan tidak akan membahayakan kita, karena sesungguhnya Allah yang meliputi semua pekerjaan hambanya. Allah Maha mengetahui, Allah Maha menguasai. Kemudian Allah akan membalas semua perbuatan umat manusia di dunia ini, karena Allah Maha mengetahui. Demikian ngaji kita pada pagi ini. Dari saya kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.